Tere õhtust kõigile Maakri kvartalist. Meil on jälle Spotlighti show algamas. Ja kui meil on siiamaani olnud kõik muusikud, meil on olnud dirigent Alva Volmer, pianist Ivar Ilja, dirigent Anu Tali, siis nüüd me oleme sisenenud imeilusasse balletimaailmasse. Meil on nii hea meel, et täna on külas Age Oks. Tervist! Tere! Nüüd on täiesti suurepärane välja. Ja mul on alati tundunud, et tantsimine ja võimlemine on vist kehale kõige tervislikumad asjad. Isegi tervislikum kui tippsport. On see nii ka või? No tervislik on ta kindlasti, aga samas on ka omad kulumised nagu tippspordis, et raske niimoodi võrrelda. Et no pole nüüd enam 10 aastat tantsinud, et ma olen laval eemal olnud nii öelda, et sai selle asjaga lõpetatud. Aga kuidas te koroona aega olete praegu veetnud? Ma tean, et te ju ka õpetate, eks ju? Et kuidas teil praegu need tunnid käivad? No meil üldiselt oli see keeruline, sest loomulikult balleti distantsõppes õpetada pole lihtne ja ei ole ka võib-olla õige. Et on kindlasti asju, mida on võimalik väga hästi õppida eemalt, aga ballett ei ole üks nendest. Et me saime küll hakkama, et koolilapsed olid tegelikult väga tublid. Nendel toimusid sellised ka videotunnid, aga meil päris sellist Zoomi-tundi ei olnud, et siis see käis pigem, et ma tegin nendele, näitasin oma harjutused ja ülesanded ette ja siis nende kohustus oli neid siis iseseisvalt teha. Ja ma pean ütlema, et ikkagi lapsed olid üllatavalt tublid, et kui nad tagasi tulid, siis nad olid siiski päris heas vormis, arvestades nende tingimustega. Et ma ei tea ju, kes, kuidas, kodus, kellel, mis tingimused ja meie see igapäevatöö algab ikkagi nagu toe ääres ja siis kodus loomulikult võib-olla ei ole kõigil selliseid võimalusi, et kes kuskilt toolist või lauast või triikimislauast kinni hoidis, et ja sai hakkama, et tublid olid, jah. Ma olen ka mõelnud selle peale, et te küll rääkisite sellest, et 10 aastat pole küll tantsinud, aga te ju olite balletimaailma tipus. Milline on balletimaailma tipp? No, ma ise päris nii ei arva, aga no ikkagi see on selline pingeline töö. Selles erialas on väga palju ilusat, kaunist, midagi südame ja hingelähedast sellist pakkuvat, aga samas on ka see ränk töö ja selline eneseohverdamine ja pühendumine. Mulle tundub, et mingis mõttes ma jälle luban endale siin arvamusi kaamera ees, aga mulle tundub, et see on kõige raskem eriala üldse, mis saab olla. Et ta nagu tippsport pluss veel see kunstiline element, et nagu ka tippmuusikud, ma tean, hästi palju tööd ja paljud asjast loobumist nõuab, aga ballett tundub nagu veel 2 ühes. No tegelikult küll üks raskemaid, mina kindlasti nõustun sellega, sest jah, et sellel ei ole ainult see selline füüsiline pool, on ka artistlik pool ja et see kõik, need komponendid kokku on päris eriline elukutse. Aga sa ütlesid, et sa pole päris nõus sellega, et jõudsid tippu. Mis sa selle silmas pead? Ei, no see tipp on nii kõrgel ja nii suur, et loomulikult on kaugele jõutud, aga et kus see mõõt on, et teatreid on palju ja tantsijaid on palju aga jah. Sellepärast ma küsin, ma tahtsingi teada, mis sa ütled selle peale, mis on see tipp, et kui ikkagi Inglismaa kuninganna valistu teid ikkagi oma lemmikbaleriinideks. Et kas see on üks selline tipumärk? Või artistile tundub, et... See oli pigem tunnustus nagu teenides seda eriala ja Eesti ja Inglismaa kultuurivahetuse arengus. Aga loomulikult see on suur au. Puht professionaalselt tasemel niimoodi hakata võrdlema, et on ju väga palju on häid tantsijaid, ja koole on väga erinevaid nagu vene koolkond ja lääne kool ja siis see kõik on nagu küllaltki selline suur mastaapsem selline, kuidas ma ütlen, seal olemine, et võib-olla ainult mitte see kuninganna autasu orden, see oli loomulikult suur tunnustus ja tuli väga niimoodi üllatusena, aga ma arvan, et on ka
noh, kõik need aastad, mis on selles erialas nagu oldud ja sinna jõutud, et see kõik kokku võib-olla võtab sellise tähelepanu nagu. Rääkisid koolkonnast. Kas siis sinu koolkond võiks olla selline, noh, me lihtsalt kujutame ette see Venemaa lähedus, see vinge koolkond ja kui ikkagi oled ka Londonist läbi löönud, kas see võiks olla mingi hübriid siis? No jah, võib küll öelda, tänapäeval on üldiselt need koolkonnad väga segunenud, et varem oli kindlasti see, et oli väga selgelt näha, kes kust on tulnud, millisest koolkonnast või kus koolis koolitatud. Et nüüd on siiski see kuidagi väga segunenud, et nii vene tantsijad kui ka lääne tantsijad on võib-olla pigem isegi vene tantsijad on nagu väga kiirelt arenenud sinna lääne suunas, et nad on suutelised ka liikuma nagu teistmoodi ja vabamalt, kui võib-olla nende koolitus nagu oli, ütleks nii. Nii tänapäeval põhimõtteliselt nagu ühte koolkonda nii selgelt siis eristada ja eelistada ei saagi? Ei. Millised teie lemmikrollid on? Ma olen kuulnud palju uinuvast kaunitarist, siis Manonist. Millised olid teie kõige lemmikumad rollid? No neid on palju olnud, aga kindlasti üks lemmikutest on Manon, et see oli võib-olla selline ka minu enda karjääris selline hetk, kus ta tuli justkui õigel ajal minu ellu. Et see oli nagu selline kindlasti üks meeldejäävamaid rolle. Et jah, kindlasti, aga loomulikult on tantsitud palju ilusaid ballette ja mulle on sobinud hingelähedasemad on just olnud sellised dramaatilisemad rollid nagu Giselle ja Julia ja see on minule kuidagi hingelähedasem. Ja Luike Terv siis arvatavasti ka. Just, jah. No mis saab peale balletti? Mulle kuidagi tundub see elu õudselt magus, et oled teinud hästi palju tööd, oled jõudnud karjääril hästi kõrgele tasemele, oled jõudnud ka artisti mõttes hästi kõrgele tasemele. Mingis mõttes on nagu kõik saavutatud, täpselt nagu noorsportlasedki, kes võidavad näiteks olümpia. Et neil on kõik tehtud nii-öelda ja nad ise on hästi noored, ilusad ja kõik on veel ees. Öelge meie noortele baleriinidel, kes praegu huviga vaatavad, et mis saab pärast seda ilusat elukutset? Ei no see ongi selline mingis mõttes väljakutse, samas tuleb sellele mõelda ka juba varakult, sest see karjäär on päris lühike siiski, aga fookus läheb, täisaur läheb kogu selle tantsimise peale, et loomulik on, et tuleb mõelda nagu ette, et mis see on, mida edasi teha, kui see võib ka juhtuda nii teadmata, et mingi trauma tõttu või mis iganes. Et minul oli kindel soov, et ma tahaks siiski sellesse valdkonda jääda, et õpetada ja selleks sai ka nagu enne karjääri lõppu natukene ennast ette valmistatud, et koolitatud, et siiski anda edasi oma oskusi. Aga valikuid on palju, aga samas see on ka keeruline, et 40-selt võib-olla enam ei lähe päris ülikooli, hakkab õppima midagi täiesti uut asja. No praegu seda muidugi hästi just soositakse. Seda soositakse ja see on nüüd võimalik, jah. Võib-olla mingid aastad tagasi see ei olnud nii lihtne, aga see on väga individuaalne, et kes leiab enda jaoks ja kes ei leia, et võib-olla kui see on olnud kellegi elu, terve elu, siis võib tõesti maanduda niimoodi, et mis ma nüüd teen ja mis minust saab, kui sul ei ole sellist järgmist mingit väljundit. Ja. Ma küsin siis rahva küsimuse ka, kas sa oled pidanud paljust loobuma? No ütleme niimoodi, et kas just loobuma, kindlasti on loobutud ka, võib-olla loobutud on tavainimese elust, jah. Et eks see tantsija elukutse on selline täisrutiini ja distsipliini ja kuna töövahend oled sa ise, siis see ka nõuab sul pidevalt ohverdust, et sa nagu hoiad seda nagu instrumenti. Et see selline nagu enda poputamine mingis mõttes mõningale võib-olla tundub. Et see on ka ohverdus, et kui sul on ikkagi etendused ja sellised olulised asjad, olulised proovid näiteks või esietendused, siis see rutiin on päris selline pingeline.
et sa niisama ei lähe kuskile, ei lähe sa lõbutsema sõpradega või õhtusöökidele või niisama jalutama, sest sa hoiad oma jalgu ja nii edasi või shoppingusse või mis iganes, et üht-teist on ohverdatud kindlasti, jah. Aga kas vabal ajal panete pigem kontsakingad pärast rasket trenni või just dressid ja sellised tossud ja kõiged? Ikka dressid. Vaat selle palju loobumise rahva küsimuse juurest ma tegelikult jõuan oma sellisele omale väga olulisele küsimusele, et ma saan jälle siin lubada igasugu arvamusi, et mulle tundub praeguses maailmas selline hobiharidus, mis on väga-väga tore asi, aga ma näen, et see pressib igalt poolt tegelikult siiski ligi, et kuidagi paljud lapsevanemad ei julge hästi oma lapsi panna näiteks muusikakoolidesse. Pigem äkki on toredam mingi selline huvihariduse, mingi tore koorikene või mitte need oleks halvad, aga sageli võetakse sellega tegelikult noored lapsed võimalus kunagi valida, kas ta tahab nagu saada tipuks, eks ju. Ja. Tundub ka, et tervisesport on hästi tore asi, aga sellist võib-olla julgust, et ma panen oma lapse trenni, tal on eeldused ja me kõik tahame, et ta saakski tipuks ja hakkame kõik koos pingutama. Seda nagu igal pool just kui mulle tundub kaugelt vaadates, ma täpselt ju ei tea, et jääb ikkagi vähemaks. Aga mulle tundub, et nagu see balletimaailm on sellise kunstivaldkonna viimane kants, kus ühtegi hinnaalandust ikka ei tehta. On mul õigus? No seda küll, jah. Aga tulles tagasi laste juurde, ma arvan, et lihtsalt lastel on praegu tänapäeval iseendaga võrreldes on nii palju rohkem valikuid, millega tegeleda. Et see ahvatlus võib-olla on siia ja sinna ja neid valikuid on nii palju, et lastel on raske võib-olla otsustada, mida nad tegelikult tahavad. Ja siis neil on võimalik proovida, katsetada üht ja teist ja kolmandat, et kui meil võib-olla ei olnud selliseid valikuid. Aga ja kindlasti on ka see, et võib-olla tänapäeva lapsed, neile ei meeldi väga raske töö, kus peab nagu distsiplineeritult pingutama. Et see ongi see nagu tippsportki, et see on selline suhtumine ja kasvatus, ma usun. Nagu sul on endal ka laps. Kas sa panete balletikooli? Tema ise kuidagi loobus, et ta käib muusikalikoolis, Anna-Liina Võsa muusikalikoolis ja see talle väga sobib. Ja et selles suhtes mingit pinget ei olnud, et ma mingis mõttes isegi veidi kartsin seda, et kui ta soovibki balletis nagu tõsiselt tegeleda sellega, sest kuidagi on see selline nagu suhtumine, et see paneks kohe sellise võrdluspunkti, et kas temast tuleb nüüd ema või isa taoline tantsija. Et see on nagu väiksele lapsele kindlasti kohe selline koorem, kohe algusest peale oleks olnud. Väga vähesed mingis mõttes ju saavad sellega ka toime, kui neil on väga kõvad vanemad. Et seda on eksisteerinud nagu Vene koolkonnas vanasti nagu seal Moskva või Peterburi, seal olid sellised balletiperekonnad, et kus ema, isa ja siis jätkus niimoodi põlvkondad, et keegi kuidagi. Aga üldiselt seda kuidagi on nüüd vähemaks jäänud, et enam nagu ei teaks. Jah, ega sellised väga palju siin Eestis polegi, kes niimoodi treenivad oma lapsi samas. Just, Aga midagi on ka see tundub jälle kõrvalt vaata päris toret, et sama elukutse. Aga kas ei või olla ka niimoodi inimene, kes on jõudnud juba tippu, suhtub palju rahumeelsemalt sellesse, et tema järglane ei vali sama ala? Võib-olla kindlasti. Kindlasti suhtub. Aga kuidas siis säilitada selline inimlikkus ja kannatlikkus ja kogu selline ballett selles ülikarmis balletimaailmas? Ei no selles on ka ju nii palju võlu, et selles mõttes, et vahel ma ka nagu unustan ära, et kui keegi midagi küsib, et kõik kohe rõhutavad, kui raske see on ja mis see nõuab. Aga tegelikult on see ikkagi selline nii eriline elukutse ja kui see selline nagu spirit, nakkushaigus, siin on midagi sees, et see annab nii palju, see on nii võlumaailm. Ma kunagi nooremana käisin ka läbi tegelikult balletikooli tüdrukutega just natuke ja siis ma käisin vaatamas nende just lõpuaktuseid ja kontserte ja kui ma lava taha läksin neid õnnitlema, tõepoolest see lavanes selline muinasjutt, eks ju, et nad olid ju õnnelikud, nii ilusad. Ja kui ma elasin Milanos, ma käisin hästi palju balletti vaatamas. Ja siis ma mäletan just seda,
et ega ma ju sellest ju liiga palju ei teadnud, aga tõesti, see on üks vist kõige ilusamaid asju. No see on selline, ongi, et see on nagu sa saad elada teistsugust elu, ebareaalset elu justkui. Aga balletikoolist siis natuke ka. Me oleme kuulnud sealt, mina klaverimängijana olen kuulnud, et seal õpitakse ka klaverit ja mõned on pidanud isegi päris oluliseks seda, et baleriin oskaks mängida klaverit. No see on loomulikult, mina õppisin ja siiani õpitakse ka klaverit balletikoolis. Et see on üks osa, et ikkagi, kuna muusika on üks osa meie tantsust niimoodi, nii öelda, et seda me õpime, et lihtsalt tunnetada muusikat ja kellel on jõudu ja kellel on soovi, need on ka üksikuid erandeid, näiteks nagu Maria Seletskaja hetkel, et tema nagu oli ka muusika taustaga enne balletikooli ja siis ta jätkas ja ta tõepoolest on nüüd esimene dirigent, kes oli tantsija, et ta läks nii sügavuti sellega, et tema valik oli näiteks kohe minna muusikasse. Et seda juhtub väga harva, et mina õppisin ka klaverit, aga no ma väga kaugele sellega ei jõudnud, et selline täiesti elementaarne nagu alus lihtsalt. Et kahjuks, mul on mingis mõttes väga kahju, sest kuidagi sellel ajal see koolitus oli selline väga range ja nagu ette tellitud, et sa pidid mängima just neid asju ja need olid kõik sellised küllaltki keerulised teosed juba väiksele lapsele, et võib-olla kui see oleks olnud veidi vabam, siis oleks ka olnud rohkem sellist entusiasmi. Et ma mäletan, et mul oli see natuke nagu ikka piin seda klaverit õppida, et mul kuidagi ei olnud sellist, et ma motivatsiooni, et ma tahaks sellega nüüd edasi minna. No motivatsioon oli mujal jällegi. Jah, seda ka, seda ka just. Aga kuidas siis balletitüdrukute ja noorte balletiartistide seal koolis, kuidas nende päev algab? Rääkige meile sellest ka natuke. No nendel on, balletikool on põhimõtteliselt ikkagi, ütleme nagu tavakool pluss siis erialatunnid. Et tore on see, et kõik on ühes majas, et ei pea kuskile siis minema, jooksma vahetundidel teistesse hoonetesse, et toimub siis erialatunnid, enamjaolt need on hommikupoole, et lastel oleks siis kergem ja samas kõik matemaatikad ja füüsikad ja kõik on nagu ikka, et põhikool on ikka sama. No varsti need koolid ju ühinevad, eks ju, Otsakool, muusikakeskkool ja balletikool. No kuidas see kõik tundub? No see on hästi põnev. See on raske öelda, kuidas see kujuneb, see on midagi uut. Samas on jällegi kuidagi väga positiivne, ma arvan, et seal võib tulla midagi erakordset, et muusikud ja tantsijad koos, väga loominguline peaks olema, et ootame põnevusega. Kas teil on endal mingisugune muusika, mis kuidagi eriliselt läheb just hinge ka või? Olete näiteks, ma ei tea, rohkem selle balletikooli all käinud ise ka aegalt sümfooniaid kuulamas või oopereid? Ikka käin, et ma olen elanud ikkagi väga sellises balletimullis, et loomulikult mul on nagu kõik need Tšaikovski asjad on nagu Aga kas teistmoodi üldse saab tipus elada või mitte mullis? Ei tea, ei saa vist. Mulle tundub ka. Ei saa vist, ma arvan küll, et ei saa. Et mul on oma lemmikuid, ma armastan Chopini, et seda ma võin kuulata hommikust õhtuni. Väga hea, see on just klaveriga. Et isegi kui lihtsalt niisama kodus olles, et aga ilusaid teoseid on nii palju. Mõtlen ka selline küsimus, et kui te olete pikalt just karjääri teinud, ka elukahtlasega, kas on kuidagi seal ka mingi sisemine konkurents? Ütleme, näiteks trenn saab ju läbi, etendus saab läbi, kas see kogu jätkub? Sest mul on tunne, et need meie elud, kas ballett või muusika, seal ei ole ju tööd ja puhkust. See ju mingis mõttes on ju iga sekund on meie elukutse töö. Jaa. Seda on nagu raske võrrelda sisemine konkurents, sest
mees- ja naistantsijad on juba nii erinev, nende see selline tehnika, ütleks niimoodi, et siin ma ei näe küll mingit konkurentsi, aga võib-olla lihtsalt pigem ikka on olnud seda, et kes kuhu jõuab nagu, et nagu püsida samal pulgal. Aga kuidas üldse läbi murda sellisel alal? Muusikualal on võib-olla isegi, ma ei tea, ka abstraktsem või teistsugune. Kuidas balletimaailmas päriselt nagu lahti murda, teatritesse saada? No see väga palju loomulikult sõltub, et peab olema hea koolitus, ütleks nii. Peab olema hästi avatud, õppima uusi asju ja ka peab olema õnne, et juhtuda õigel ajal õigesse kohta. Aga üks ikkagi olulisemaid asju on see pidev eneseteostus, see, et sa oled valmis alati edasi minema. Et tihti on nii, et jäädakse selle ühe loorberitele puhkama, et midagi on nagu saavutatud ja kuidagi lastakse nagu ennast mugavaks, et seda mugavustsooni tegelikult ei tule, kui sa oled seal üleval. Aga kas te ise suutsite ennast selle mugavustsoonis välja hoida või kuidagi, kas keegi suunas, olid mõned agendid, managerid või oli enda iseloom selline, et ei jää mugavusse? Pigem iseloom jah, et me juhtusime sellisesse truppi, kus oli, ütleks nii, et hästi rasked tingimused, et selline reisitrupp, kes siis ei omanud oma teatrit, et ei on nii, et istud ühes teatris ja oled väga harjunud, sul on oma garderoob, sul on teada, kõik on selge, üks sama lava, et selles suhtes see väga koolitas ja arendas meid mõlemaid. Et kohe noorelt, et me olime harjunud muutma keskkonda, reisima, igas olukorras, külmas, soojas, olema ikka see professionaal. Ja see nagu, ma usun, ka aitas meil läbi lüüa hiljem. Et jah, jah. Ja meil on ka praegu siis balletikoolis sellised fanaatilisi noori õppijad, kes kavatsevad läbi murda praegu, eks ju? Ikka on. Jah, ikka on üksikuid. Üksikuid. No alati õppejõud ju ikka tahab, et nad harjutaksid rohkem ja tahaksid rohkem. Loomulikult, et kõik algab ikkagi iseendast. Ja ma õpetajana ka näen seda, et õpetaja saab motiveerida ja tõmmata, aga tegelikult ikkagi see on lapse enda teha, jah. Et lõppude lõpuks on ikkagi see, mida sa ise saad ära teha. Ja peab olema see vaim ja see tantsurõõm ja peab olema see jonn, et mitte alla anda, sest loomulikult see ei ole lihtne. Aga jah, et see on ikkagi enda teha, väga palju on enda teha. Meil on siin saates, ma olen alati tahtnud nendel tippartistilt küsida, et milline peab olema 21. sajandi artist. Natuke te juba rääkisite, et kaasaja tantsijad ei ole enam nii selgelt koolkondadest, et need on juba kõik... No ütleme nii, et see on nagu nii arenenud, et tänapäeva, ütleme, prima baleriin ei saa tantsida ainult seal ainult teatud rolle, et peab olema hästi avatud kõikidele kõiksugustele tantsu lavastajatele, koreograafidele ja suutma liikuda niimoodi nii kaasaegses tantsus kui klassikas ja väga kiirelt üle lülituma. Et ei ole nii, et sa tantsisid Luikad Järve, järgmine päev võib-olla sa pead tantsima midagi väga-väga kaasaegset ja see käib niimoodi väga tihedalt, et selles suhtes on see tantsi ja elukutse väga muutunud. Ja siis huvitav kombel, kui me siin kogu küsime just seda ühte küsimust, siis me vaatasime eelmisi saateid ja tuleb välja, et me oleme igalt külaliselt küsinud Eduard Tubine kohta midagi ja Tubinel on ju ka kratt, eks ju, kas te olete tantsinud kratti? Ei ole. Krattist olete pääsenud. Jah, mina olen krattist pääsenud. See küll tuli välja nüüd see viimane versioon, minu endine klassiõde Marina Kessler, tema kratt oli siin siis Estonias viimane versioon. Aga kas te seda Debussy balletti olete kunagi tantsinud?
ei ole. Selle pealt ma mõtlesin küsida seda, et Debussy ju ütles, kui ta kirjutas selle balleti, ja kõik olid nagu nurisesid sellega, et kuidas on niimoodi, et meil ei ole siin selget meetrumi ja see muusika nagu elab oma elu ja ta üldse ei aita nagu tantsijad. Debussy oli kohe öelnud, et see ei peagi kokku minema. Tema kirjutas muusikapala, nemad tantsigu seal nagu tantsivad. On mingisugused muusikapalad, mille järgi on selgelt hästi hea tantsida ja on mingisugused, mille järgi on väga keeruline tantsida? Loomulikult on, et loomulikult Tšaikovski on enamus kirjutanud ongi tantsule, ütleme niimoodi balletide jaoks, et seda on ka lihtsam tantsida. Aga samas, kui ma nüüd toon näiteks Prokofjevi Tufka Triinust, ega seal on ka väga raskeid selliseid hetki, kus võib-olla, kui koreograaf on selle väga tihedaks lavastanud, et seda sinna sisse mahutada. Et loomulikult on, aga on ka, kasutatakse ju väga selliseid kaasaegseid muusikuid ka, et kelle järgi ei ole üldse lihtne tantsida. Et on tulnud ette, ma mäletan kunagi, ma nüüd täpselt ei mäleta, mis helilooja see oli, et meil oli niimoodi lavastaja alustas, et ta põhimõtteliselt, kuna muusika oli nii keeruline, siis ta ainult luges, et kogu koreograafia toimus ainult 1, 2, 3, 2, 2, 3, mingi sellised ja siis kuidagi me õppisime need sammud selle lugemise peale ära, aga muusikat me ei olnud kuulnud. Ja siis, kui me mingisuguse jupi olime selgeks saanud ja me kuulsime muusikat, siis keegi ei osanud tantsida. Sest tegelikult seda oli kuidagi väga raske panna nagu kokku. Et sa loed, ma nagu teadsin, mis ma teen 4, mis ma teen 2, mis ma teen 1 ja kus ma ootan ja aga jah, päris ei toiminud. Nii ei toiminud, et lõpuks on siiski kõrv. Jõle põnev tundus, aga kas sellest tuleb hea nahk ka siis niimoodi, kui ainult need numbrid lugeda? Või pigem ei ole see nii hea, nii tantsida? Ei. Ma ei poolda absoluutselt seda. Aga see nagu praegu selles mõttes on ka endal vajadus kogu aeg treenida või? Ma tean ju paljud endised tippsportlased tegelikult ju kuidagi siiski, see on nende eriala, nad ei saa seda enam teha või taha nagu teha tipptasemel, aga see vajadus nagu harjutada on ikka veel. Kas teil on ka see olemas? Ütleks ausalt, et väga ei ole, et ma kogu aeg nagu unistasin sellest, et kui ükskord ei pea enam mitte midagi tegema. Aga siis, kuna siiski õpetades, tuleb ikka sa lõpuks ikkagi näitad nii üht kui teist ette, demonstreerid enne ja esimesed 5 aastat ma tegin seda hoogsamalt, nüüd võib-olla veidi vähem, et päris ei ole, aga aeg-ajalt on ikka selline tunne, et tuleb millegiga tegeleda, et päris niimoodi ennast nii lõdvaks lasta ka ei saa. Aga kas te seal balletikoolis peate väga karmilt ütlema, kas ma olen ju kuulnud, et mul ikka kunagi üks tuttav seal õppis ja omamoodi üsna edukalt ühel hetkel talle öeldi, et tubliga teist ikkagi balletimaailmas asja ei saa. Mingis mõttes on see ju ka hästi vajalik öelda ja mingis mõttes ka õige, mis sest, et on valus ja puha. Olete te pidanud ka neid asju ütlema noortele? Õnneks ma ei ole pidanud. Eks see on selline raske moment, aga samas tuleb alati nagu mõelda lapse tuleviku peale, et mis on õigem, et see on oluline õigel hetkel seda teha, et mitte liiga hilja kahetseda. Et mul ei ole seda tulnud, et ma olen üldiselt siiski ainult 2 aastat siin balletikoolis töötan, selles balletikoolis. Et esialgu mul on sellised noored lapsed nagu 8. ja 9. klass, et ma ei ole pidanud veel midagi sellist otsustavat nagu ütlema neile. Aga kas meil selles mõttes on balleti pealetung nagu, ütleme, piisav siis ka või? Et meil balletistuudiot paar tükki on, et kas nendest siis tuleb Tallinna balletikooli ka? No sooviks ikka rohkem ja ikka sooviks rohkem lapsi loomulikult. Ja kuidagi jääb mulje ka, et venekeelses keskkonnas ballett on võib-olla isegi populaarsem. Kindlasti jah, ta on olnud kuidagi võib-olla läbi aegade, ta on ikkagi olnud suur riik ja see eriala on olnud väga hinnatud. Tsaarid ju samuti käisid vaatamas ja valisid välja endale balleriini. See sai. Nagu Inglise kuninganna valis teid välja. No ma ei võrdleks seda. Aga kuidas te vedate praegu, siis ütleme, pühapäeva? Õpilastel on tunnid tehtud,
endalt tantsud on mõnusasti tehtud. No laupäev, pühapäev on see luksus, et koolides sa saad need nädalavahetused puhata, et teatris töö käib muidugi, et jah, no oleneb, et ma olen suur looduse sõber, et ma tihti käin väljas, et kuskile sõidan kas mere äärde või metsa, et siin on see suur luksus käepärast Eestis, mida Londonis ei olnud, et jah, veedan aega oma tütrega, sõpradega, nii edasi. Kodused toimetused, nagu kõik tavalised inimesed. Aga kas Londonis oli tore elada teil ka? Ikka oli jah, väga. Just see tippkarjäär kogu aeg toimib. See on ju selline suur kosmopolitaanne linn, et seal igav ei hakka, seal on väga palju, mida vaadata, väga palju, mida teha. Ja ei, London on väga äge linn, mulle väga meeldis. Et võib-olla oleneb, millega sa tegeled, et praegusel hetkel ma pigem elaksin siin, et kasvatades last ja see on midagi muud, aga sellel ajal see kui karjääriaeg oli ideaalne. Et igale poole reisida on imelihtne ja nii edasi. Et kõik kultuur on seal, kõik on näha, põnev, elu käib. Kusjuures see ka, et on väga roheline linn, et parke on väga palju, et sa ei tunne ennast päris, ütleme nii nagu Tokios või kuskil. Millised on teie lemmiktantsijad? Nimetage mõni. Või neid on olnud läbi aegade ikka päris palju, et no esimene minu selline idüll oli Kaie Kõrb, loomulikult jah, sest siis, kui mina balletikooli tulin, oli siis tema just veri värske noor hakkaja baleriin ja hiljem muidugi ka Vene koolkonnast väga palju tantsijaid nagu Ekaterina Maksimova ja Vassiljev või seal oli imelisi tantsijaid loomulikult ja on ka praegu, võib-olla ma nimetaks seal. Nad on väga erinevad, et nimetaks Svetlana Zaharovat kindlasti, kes on minu jaoks hetkel väga hinnatud baleriin. Aga loomulikult on ka teisi. Ma olen kuulnud veel ühte toredat lugu, kuidas ühes teatris siis tuli viimasel hetkel üks teine dirigent, just ühte balletti dirigeerima. Ja tema nägemus muusikalisest kuidagi kujundusest oli siis teistsugusem ja oli kuidagi kiirem, kui baleriinid olid harjunud. Ja siis oli olnud kuidagi selles mõttes väga värskendav muusikud, näe kiiremad tempod ja vaata kui tore. Ja pärast seda baleriinid olid olnud väga pahased selle dirigendi peale. No ongi, ega balletis siiski sõltub väga palju dirigendist, et ega dirigendid, kes ei ole balletidirigendid, siis nad kindlasti ei tunnetaks seda tempot või seda kooslust, et balletidirigent olla, sa pead ikkagi, see on midagi muud, et seal tuleb arvestada tantsijaga, et seal ei saa lihtsalt muusikaga minna, et ja endal on ka olnud läbi aegade konflikte ja on olnud ka selliseid dirigente, kes on alati olnud nagu väga hea koostöö. Et selles suhtes see dirigent ja baleriin, nendel peab olema loomulikult nagu ooperilaulijalgi ka samamoodi ikkagi oma selline kontakt olemas. Ja ilmselt on ka lavastajatega. Lavastajad samuti, just, et natukene tempot siia sinna, sellega peab baleriin arvestama, et me oleme kõik elus olendid ja me tunnetame üks päev võib-olla erinevalt ja lähme emotsionaalselt ka kaasa ja nii edasi. Täpselt sama nagu tantsija võib hakata lihtsalt kiirustama või närvidega papistama või see oma vahel koostöö peab olema siiski olemas. Aga kas teile teisi tantsustiile meeldib ka järgida või? Jaa, ma ei saa nüüd öelda, et ma olen mingi selline suur fänn, aga ikka meeldib. Loomulikult teistest tantsustiilidest on ka väga palju õppida. Nii et ei ole vastu, kui näiteks teie õpilised teevad sellised tantsimise keikasid kuskil teise stiiliga? Ei, miks mitte? Loomulikult, see kõik on arendav. Kõik, et mina näiteks omal ajal nagu kahju, et meil ei olnud mingeid väljundeid selliseid, et tegelikult see siiski see kogu liikumine annab kaasa, ma usun. Arendab, jah. Ja praegu on selline tervislik eluviis õudselt tegelikult soositud, eks ju? Jah, just. Kui saaks nüüd sinna külge pikkida just selle, et minge balletikooli saate tõeliselt tervislikku elu.
ja tulge. tulge. Aga mida te soovitaksite sellisele noorele, kes praegu just nimelt meie saate ajal teeb trenni ja tahab jõuda sinna balleti maailma täieliku tippu? No tuleb jätkata kogu aeg, ei tohi lasta nagu pead norgu, et kõigile on halvemaid päevi ja kui keegi juba tegeleb sellega, et selline püsivus peab olema, hästi nõuab sellist enda distsipliini ja püsivust ja kui see on ikka hinges, siis tuleb ikka minna oma unistuse järgi. Ja kuidas see veel oma karjääri hindad? Kas oleks võinud veel kõrgemale minna või oleks tahtnud veel kõrgemale minna? Või tegelikult sai nagu kuidagi hästi? Ei, no mis ma saan öelda, ma olen loomulikult väga rahul, kuidas tulles Tihemetsast, jah. Et siis loomulikult ma olen üli rahul, aga enda jaoks ikkagi loomulikult tipp on kõrge, et mingid asjad, millest mul on kahju, on pigem sellepärast, et mul oli päris palju traumasi, et mille pärast ma pidin nagu loobuma. Ja just nagu füüsilised traumasid. Füüsilised traumasid, et võib-olla mu füüsis ei ole nagu nii-öelda balletiks nii loodud või vastupidav, et nagu sportlastelgi. Eks see nagu masendas mind väga palju ja tegi selle teekonna nagu raskeks just see, et kui sa nagu kuskilt maha jäid nii-öelda ja see vormi ajamine ja sinna tagasi jõudmine on selline eriti raske protsess ja seda juhtus päris palju, et sellepärast nagu pidin ka loobuma mingitest asjadest, mida ma oleks väga ihaldanud, etendustest ja reisidest ja võib-olla sellistest galadest, et nii on. Aga sa ju soovid, et sellist elukutset noortele tegelikult, eks ju, et just see töö ja see, mis kõik vastu saad sealt. Loomulikult laval olla ja see, mida sa saad anda ja kogu, mitte ainult isegi esinemine, aga isegi see protsess näiteks lavastajatega ja muusikaga. Rääkimata kleitidest. Ja loomulikult ka kostüümid on üks suur osa baleriini elus, loomulikult. Aga öelge meile siis niimoodi sellisel praegu majanduslik maailm hästi pressib peale ka, et kas balletiga saab rikkaks ka? No kindlasti see ei ole jalgpalluri elu, jah, ütleks nii, aga tipptasemel siiski saab ka teenida, jah, loomulikult. Ja. Jätsite kõik meelde? No kas teil on veel meie sellistele vaatajatele soovitada mõnda raamatut, mõnda balleti DVD, mõnda muusikapala, mis võiks neid saata? Oi, ma mõtlen kohe praegu. No neid ilusaid asju väga palju. Lastele ma soovitan kindlasti vaadata Pähklipurejad, kellel on kuskilt võimalus mõnda etendust vaadata. Et videot või DVDs, neid on nii palju, et üldiselt on balletiga siiski nii, et elus on ta ikkagi hoopis midagi muud, et isegi profile. Vahel ma nagu vaatan, et on raske vaadata, et siiski ikka kui võimalus, siis tuleb minna teatrisse. Aga miks on raske vaadata? Kuidagi see eemalolek ei ole see, ta ei anna seda ühendust, mida saab teatris. Et profina isegi tihti ma olen nagu vaatanud ja mingi aja pärast hakkab, ei taha, nagu enam ei suuda kuidagi seda ühendust hoida ja võib-olla see on üks parimat tantsijad, parim etendus, aga võt on nii, et elus on ikkagi see, et pigem minge teatrisse. Just. No suur aitäh meiega täna vestlemast. Meil on nii hea meel, et said tulla. Aitäh kutsumast. Meil avamast seda imeilusat balletimaailma. Nii et kui teatrid jälle avatakse, siis me lähme kõik ja ootame teie neid õpilasi nende lavadel vaatamas. Ja õpilasi ootame, lapsi ootame. Väga tore. Suur aitäh, Age Oks. Aitäh. Selline oli meie Spotlighti tänane show. Meil oli külas Age Oks, nagu te kuulsite. Maakri kvartalis saadame teile parimad terviseid ja kohtume juba järgmine kord.